PNTL kontinua halo patrullamentu iha tempu kalan ba fatin sira ne'ebé deteta hanesan risku. Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Komandu PNTL Munisípiu Dili, hamutuk ho ekipa konjunta, kontinua halo patrullamentu iha tempu kalan ba fatin sira ne'ebé konsidera risku ba konflitu. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Komandu PNTL Munisípiu Dili, Caicoli, tersa-feira loron 11 fulan Juñu tinan ne'e. Orlando Gomes hateten, PNTL Munisípiu Dili liuhusi Komandante Operasaun iha ona planu operasaun konjunta ho Unidade Espesiál Polísia no Task Force, tanba ne'e ekipa konjunta ne'e kontinua halo patrullamentu la'o ain tama sai bairru, liuliu bairru sira ne'ebé identifikadu risku ba problema. Primeiru lugar, hakarak informa katak Komandu Munisípiu Dili, liuhusi Komandante Operasaun, tuir planu ne'ebé mak iha ona katak ha'u ko'alia mak planu operasaun konjunta ne'ebé maka ita fó sai tiha ona, alerta ona ba membru sira. To'o oras ne'e daudaun ita kontinua nafatin halo ita-nia planu de operasaun konjunta hamutuk ho ita-nia Unidade Espesiál da Polísia, hamutuk ho ita-nia Unidade Polísia Marítima, ho komandu task force sira, ita ho seksaun sira-ne'e, ita komesa nafatin halo patrullamentu la'o ain, i liuhusi bairru-bairru sira ne'ebé mak ita konsidera risku. I mós ita orienta ona ba iha tránzitu sira para atu ativa iha tempu kalan, halo auto stop ho checkpoint, no halo sweeping ba iha fatin sira ne'ebé maka movimentu barak, tanba kalan ne'e ita haree área balu ne'ebé maka sempre uza motorizadu sira ne'ebé maka halai ho kanu resin, halai maka'as, i mós balu halo barullu, tanba ne'e mak ita alerta para atu nune'e, ba membru sira atu bele esforsu para atu bele intensiva maka'as patrullamentu iha fatin sira ne'ebé maka ita konsidera risku, ne'e ita kontinua la'o nafatin. Iha auto stop ka checkpoint ne'ebé maka ita hala'o durante operasaun konjunta ne'e, ita prende kareta, kuaze kareta 10 resin. I mós motorizadu besik 20, ho dokumentu sira ne'ebé maka sei ema sempre kontra regras, sinais regras nian ne'e. I mós iha balu ne'ebé maka la uza asesoria hanesan espellu, sapa matríkula, mós ba iha lampu sira-ne'e balu la uza. Entaun ita-nia tránzitu sira prende para atu nune'e bele fó sansaun ba sira. I iha tempu kalan mós ita halo prevensaun mós ba transporte sira ne'ebé maka sempre ka gosta kontra sinais tránzitu, dala ruma lampu ne'e sei mean hela, mas dala ruma sira tama derrepente, ida-ne'e mós ita, kuidadu ita duni mikroleta ida, ita fó sansaun ba nia tanba nia kontra regras. Ne'ebé ita lori mai iha komandu para atu nune'e ita bele fó multa ba nia. Ita kontinuasaun patrullamentu hahú agora ne'e, ita kontinuasaun koopera ho ita-nia unidade espesiál sira, no mós marítima, ho komandu hamutuk. Kontinuasaun halo patrullamentu la'o ain, kareta, i medida sira-ne'e mak ita foti para atu halo prevensaun ba krime sira ne'ebé mak sempre dala ruma mosu. Tanba ne'e maka hahú ita komesa la'o, maske mosu duni insidente balu, maibé ita nafatin kontinua halo patrullamentu iha tempu liuliu, iha tempu kalan. Durante operasaun konjunta, iha mós auto stop ne'ebé konsege prende kareta kuaze 10 resin, no motorizada 20 resin. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.